الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته وتخلق بأخلاقه إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين اللهم اجعلنا من عبادك المخلصين يا أكرم الأكرمين ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah mga palanggungan sing kami ako inyan kamo biyayaon imaalop kamo ha mga waktu ini. Alhamdulillah yan na isabitan nyo kaya musan waktu sa Allah tabaraka wa ta'ala waktu sa halga amo in mapakay mausar singgitan yung pagkala amo in ibadat sa lagulag patuhan na bulalamin amo na in pagtuntutain mo karena mga palangwan ha akamay istambya na singari in programa singgitan yung riham hapon ini pagtawag ng kablang iftar amo in magpatumtum yung mga kaguruhan kato nyo katan paliharan pag-agama sa lukay sin waktu wala palang tabiat mga mabot waktu pagbubuka amuin dahil si malukpas in waktu sing kamo umalup paparkala way rin paidahan marayawin umalup kamo habya ini live screen Facebook at kan YouTube tarta lang ta kaibanan isab alhamdulillah nakahampit laway nga icon insyaallah taala mga taymanghod adlaw ini adlaw lang ta Jumaat ikarwa Jumaat na in lang ta Ramadan amuin alhamdulillah magkulang maglabi aun nakita niyo siyam adlaw lang ta pagpuas sa hadaw ni katuan mang tumugtubin lang ta mata sa kabayaon umugom siyam adlaw na lang siguro mulya in natangmos na to pag-ibadat patuhan na bulan namin biidillah subhanahu wa ta'ala. Mura-murahan kaya purakat sin Allah ta'ala yung waktu singitan niyo sa artang kabuhi na to napakay na to di parkala usuwan sin Allah ta'ala sabi daw yung Ramadan amuin lang ta bulan ipagilipat sintuhan na bulan lamin in part ng masan sinjep-yap ng katuring kata niyo biidillah subhanahu wa ta'ala. Rin sabi ni mga kakasisig kami tikubaha din sa mga karkala bisarang singgitan niyo namud day sabi ng mga ibadat patuhan na bulan lamin na ingkatan mabis na to diha ini insya Allah ta'ala pag-ibadat po Allah ta'ala karena inda kayo na yung nato amo na in agamas sintuhan na bulan lamin pagbisara na to diha ini in tungod pag-iman po Allah Ta'ala tungod pag-ibadat patuhan na bulalamin tarta pang merin na to amuin matunay indaakan sin Allah Tabaraka wa Ta'ala tarta amuin makaamo kita niyo maun pabitikan kabayan sin Allah Ta'ala kaya na to magtunay sin una ibadat siyara sin Tuhan Rabbul Alamin. Naman dyan mga kakasi aon ni mga amal ibadat siya bot si mga ulama amuin bang tamahinang insyaallah subhanahu wa ta'ala yung mga ibadat ini mahinang sababan ikadawhat na to sinrida ibat ulong sin Allah subhanahu wa ta'ala tarta mga kakasi bangkaw kaya ulungan na sin Allah tabaraka wa ta'ala amun nalimutos na kaw sin rahmat sin Tuhan Rabbul Alamin amun na ini insyaallah ta'ala sababan isab mahinang sababan hikasubo pasuga sin Tuhan Rabbul Alamin amo yan to mga kakasi sin kami haagama Islam in the mga bisarang singgitan niyo maniutyo ha waktu ini. Karena in Nabi sallallahu alaihi wasallam biyata niya hadis qudsi aparman sin Tuhan Rabbul Alamin in agisin Allah tabaraka wa taala hadis qudsi a'dadtu li ibadiyas salihin ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. In tiyatagama kulang sin Allah tabaraka wa taala hadis qudsi surga kasanyangan haadlaw kana tiyaga makuha mga tao salihin ha mga ipon ko salihin inasabot dihay ni mga tayo da ka may Islam sin Allah tabaraka wa taala in kag tagamahan niya sin kasanyangan haadlaw kana amon mga ipon niya hajumlahan sin mga tao salihin ati na mga tao nagaamal salih nagihinang marayaw bima na mga palangwan ha ka may Islam in surga sin Allah tabaraka wa ta'ala di mahasil bang wayroon paglugto wayroon kakahinang-hinangon nato kasupaya madawhat nato inrida sin Allah ta'ala para sa baban
pasulong kita sin Allah Ta'ala sura. Amo yan mga kakasi. Insiyapot sin Allah Ta'ala, a'dad ko li ibadiyas salihin, intiyaga makulong na. So po, mga ipon po, nag-aamal salih. Diha ini mga tayo mo da agama Islam, in pagyanon amal salih, tanto na hadyan amal salih, di sa mabilang amal salih, malaingkan amun amal ibadat siyara sin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Siyara sin Tuhan Rabbul Alamin matinyon ibadat. At namang siyara, daakan sin Allah Ta'ala, iwan liangan sin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Amin, siyara sin Tuhan Rabbul Alamin. Indaakan na siyara da, inliangan na siyara da. Naarapon indaakan lang si mga ulama atas dua perkala. Biadahat to'y sabing liangan, dua perkala. Indaakan sin Allah Tabaraka wa Ta'ala ay roon nakawajib at tawakan parto at tawakan sunnat. Inyan, in parto, iwan sin sunnat, inyan daakan. Na mga tayo mo daakang Islam. Indiangan ni sin Allah Ta'ala, dua perkala. Amo na inlangan, liangan niya, amon hiyaram niya perkala, di na paypahinang kato. Demikian in pagtagon, makruhin niyan, liangan na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amo na kuman, in haram-haram, in makruh-makruh, in parto-parto, in sunnat. Biya ito mga palang nakapos. Arapon, minsan pa sunnat, tayo mga daakang Islam, bukod mo biyal-biyalon. Inyan, daakan din papahinang kato, mga palanggungan na agama Islam. Amo yadto in nasabot sin Allah Tabaraka wa Ta'ala, atin niya, in sulga tiyaga makulong na para ha mga ipon ko nag-aamal salih mala ay yung raats wala pagkikita sin mata wala udunon sa miat wala pa dirugog sin tainga wala katara ala kalbi bashar wala panaangan-angan sin pangatayan sin manusia amo yato in lingkat sin dirihiran sin Allah Tabaraka wa Ta'ala ha mga ipon nga nag-aamal salih atin niya mga palanggo na agama Islam magkagunahan in ipon sin Allah Ta'ala in siya magbulok binasa magtaat haraakan sin Allah, lumayo din haliangan niya. Amo yan din pagtawon amal, saleh, kabayaan sin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Amo din ibadat, patuhan Rabbul Alamin. Di nalimiyo, din ha, mamagbog kahariakan, lumayo din haliangan. Amo yan mga kakasi, sing kami hatiranan, inding ha mga hinangon na to, lamta sa baban. Kadawha sinrida sin Allah Ta'ala, amo rin maglugto kita niyo, mag-ibadat patuhan na bulalamin. Sibuk na piya wajib sinalaw ta'ala, iman si sunat hantin kuman niya, hinangon na to edukatan, karna inyan, tiranan hikasod na to, palang rahmat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Mahuli mga kakasihi, itukbal ko lauta, kapatot ako rin muli, amuin sumugpat sin, amuin lauta, mga pagbisaran sin kita niyo, kaluaw hika ganap sin gurumulya, ya Sheikh Zakaria Muhammad, falyatafaddal fadilatuhu, majuran paskura. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. In taptangan sa reo-reo amin diungot na to hindon rin ako rumulya. Amoy in tungod paparkala pag-ibadat. Patuhan na pula namin. Kaya na sinari in uno-uno katan pakaradyaan amoy piyang daakan niya. Inyan biyabaitan kita niyo asal sin daak niya sinin katan pakarajan mapatut na to batukun subay raraing hatuhan Rabbul Alamin sabab siyain amuin naghinang sin aturan impiang daakan niya aw nasal aturan tanda niya nagpanaog siya kitab amunin dustur sin pag-aakama sin kita patuhan na to Rabbul Alamin. Inhalaw niya yaon katantan, piyagdaakan sin Allah Ta'ala, amunaunin pag-ianulong niya amal salih. Amunin amal sa rayaw-rayaw, piyag marayaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena inday nga tuwan na to Rabbul Alamin, marayaw katan, mayroon mangi. Yeah. Na ini karwa siya bot niya rito, amin tungod paparkala, long niya, amin piyang langan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, demikian liang kita niyo daak dayat to sintuan Rabbul Alamin kato niyo. Diaak kita niyo pahaliun pa ini perkala amin karugalan niya. In karugalan niya katan bukit turang mga mapatut na to. Kajagahan paginawaran na to amin aniban na to. Inginawaran baran na to. Sandalan na to, misan biya din na inibog na to, parkala kita na to, hatat kala inyon katantan, karuwalan din Allah subhanahu wa ta'ala. Amod tin mabatot na to, batukon ha, kabuhi na to, diyajagahan na to, dengan waktu, tutog in kabuga pa Allah subhanahu wa ta'ala. Amon na yung pagyanong takwa Allah. Kabuga na to, patuhan, sumulang kaniya.
Kabuga na to, dugalan ka to, in Allah subhanahu wa ta'ala. Akabuhi na to. Karena inyon katan, amon mahinang sabab sin, inhi kawatok si manusia, parwara ini, parwara lokal. Amo na in marayaw hikarayaw kato, iban sin mangi, ikakangi kato. Karena wairun lokal ing batokon si manusia, o kanakana, amrin surga sin Allah Ta'ala, iban sin narka niya. Biya, nahati niya, in sumalang, amon mga ini sila, pagyanun, tao talih, opposite sin salih, amo na in tao narka. Doon siya, imbatukod nila. At niya, ang kana salih, in salih, amo na in sarew-rew amal. Ang kana minsan in tiyawag, inamin sa umulambok, amal pa Allah subhanahu wa ta'ala, salah. Sabab kuwan siya. Wayron na pagduarwa mo, wang mo yaon hinang, biya na simpiyang daakan siya na sa lungkatutan niyo, sallo kamara ito mo, usanli, na, pang nato, biyato-biyatok, hinang, iuruling katan, kakahinang niya, tanto, inya to ay napagduarwa. Puunan singkatan ibadat. Bihan yan, mga katotay mangura, na kami Islam. Na bang nato, na pa ni mga yato, na imunal niya, dito na kita kumangi. Sabi na matawad saan. Misan magsambayang ini, ando kayo, matawad biya jinisan pagkakitaan ta. Ini dahan si Rasul sallallahu alaihi wasallam magtunay sin sambayang, lalo makaan. Iban maluhay singuran. Ngayon kayo ba nan, misan maghugad niya sin takbir yaon, mga makalim na makaunom waktu makalupal. Bukod pa mga, di mo naman itungin kayo ba nan. Ang hiyangad pa magtuin, matapataas yan tubihan, pipirong im matapaguos doon apa sintak in 5 pataas, paguos paghantak pababa yan to, Pamamidbid. balikan, manatat na kumanday do. Paghantak man to pababa yan to, balikan na isa. At tinaway kimugdan sinang panagdaan. Subhanallah. Inya to, perkala mahunit. Kinaka ma Islam biyata si Rasul sallallahu alaihi wasallam kato kanyo, inna dina yusrun. Kinaka ma Islam landok maluhay, may ta, biya ba ita nakato imong patot na to hinangon. Dahil nga pagsambahayang, papagpuasa, paghadji, pakataan, aun asal urulun na to. Taytayan na to haamindan, mabudtol, harap patungan na to rabulanan. Nabiyan to mga katotan ng uran haka Islam. Inamuin, kaunahan na to, pabaran na to, asupaya matag siya hinang na to yaon, ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Karena bang ibadat, ini kaing patuhan na bulalamin, ihinang mo, nagdaraawa ka, ini ka Muslim, ini ka mu'min, naghinang ko sindo kaing ibadat, harap paro kaing, impagtawag kaniya, ibadat sirkiya. Ibadat pagsirik patuhan. Narang ka isab, naghinang sinyaon ibadat, way isab na patarang si Rasul sallallahu alaihi wasallam, inyaon lang niya ibadat bid'iyah. Ibadat bid'ah. At niya bago haakama sin Allah Ta'ala nakasud. Biha. Na ini matawag sa ini naghihinang mga katote mangura na kama Islam, patumtum singkani. In Quraish, ang in lang ta uno. Ini liurat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. In sila nag-ibadat. In sila naghinang sinhinang marayaw kata. In sila pati sarak tahon sila. Biha. Iwan karulihon nila in mano siya makasud palam sinhula nila. Jakahan nila. Di nila pahabdion halam sinuno. Halam sinhula nila. Sabi kasi pug kanila, muy intao pahula nila makabalik. Amin hipanoy suy sila inlang niya intao makkaway gimi. Di misan uni mamaruli. Di misan mamaruli. Mano siya. Ini piyagaadat sa mga kapwa-puan na ito nakaunan. Di makatanam yung mga sila aon panghati pag-agama. Bang aon tao makakaon tao ini dagang lang ta. At tao amin di nila kakilahan. Iniunon nila, parulion nila. Ano to? Anday nita ko yan. Isin biya mga miyaksod mo. Maglawag sa pamasin kakampungan nila. Pagtuyuan nila, iwan ang lawakon mga huning kampung liyawa. Bihan yan. Di nila pasaran.
Di mabunsak, itauda kang pa laom sing kauman amin yaon nag-aakam. Iban aon kabuka ko Allah subhanahu wa ta'ala. Upiksaon nila. Upiksaon nila na kayo. Bihan niya. Na, in mga sila ini, way na dumayaw mga manos siya. Sarta in kurais, way roon ha ini suy-suy kanila sila magpuputing. Way roon magputing kanila yung Bangsa Quraysh katuan. bangsa kurais. Di sila makaingat, simpag ganun, bukabulari simpag ganun puting niya. Tinawag kong pagyaksan nila. Bukod kabyaksa, di ba ni kasipog ka Kung nila? ito katuan, wala pa sila nakasumpa ka Islam. Way pa nakasumpa ka Islam. Asal yan natin na mundo. Asal na biya tinandat nila. Tanda niya, Abu Sufyan, amoy ini kasubuhan siya Heraclus. Hercules balang sin mga Changalis. Na, lang niya hisiyon pag yanun, lasya lang na siya namin na pag yanun doon, hawala niyo, nagdaawain siya nabi. Na, kaya Abu Sufyan, magto si Mayang, ako lang. Na tiyawag nga magto, sung ka lang naman. Na iniwan niya katantaan, kari kamalong niya. Sung ka, doon kamalong niya hatay kod niya. Bang siya ini mamayta kaniyo, hawak to ini mamayta siya putingan niyo lang. Law niya Abu Sufyan, bang hadya bukon sipog ko amin mataga ko putingan, ibayta ko lang in Rasulullah na muting. Kita ko yun. Nasaan niya ibayta yung kataan pangasurusin. Sabab tanda in sila, nagkahaldi sila rin apang puting. Na, in sila yaon, mga makamdo sa inuno nila, panganan nila, sinuirun Tuhan doon buat malaikan Allah subhanahu wa ta'ala. Sa in sila, aon piyak tatag-ipunan nila rupay. Asabab yan, in pagtawag ka nila sin Quran mga mulya, lang tatuhan na ito ramula namin, sila in mga musyrikin, haula. Nagsisirik sila, kita ka mo yan. Nasabab yan, in kita, amin bangsa, biasing kita ini, kami ini, tauso, bangsa sino, ay bangsa tauso. Oo. Subay na ito pagkasuho ng baran na ito. Ay kung ibadat ini, impuunan niya rin din din baha. So isang kita magkasuha baranta. Bang aon na roon hambi alo paragbos piyag gini unuhan niya. Piyag sasagdaan. Ha? Di magamu. Tanto hadya aon nakalamod doon han bukon sali. Nagpagyanong takain. But inday nga Tuhan Rabbul Alamin katantan, amal salih. Amal marayaw malano wayroon ini satsat niya. Malano hinangon mo, malano datay maun kay mo sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amo yan mga katawtanan. Na sambuton niya kato inamin pagyanon niya amal long tabukon datuod ma ini bukod pagtuyuan sa sumagawa sa kasud palang sinsulka. Insyaallah taala. So alhamdulillah mga palanggungan sing kami Kama. Kung tulad yung yung kaptangan siguro mulya sa buti mga pangadatan si makamaasan sing kita ni katuan. Amuin mga pangadatan marayaw in to wala nagsulang iban si Sara Sintuhan na bulala. Ang mga pangadatan laung tanahin ang kabyaksan kamaasan sing kita niyo magdugtuloy sabi na siyon aturan sa Rasulullah ta'ala. So inyad to so ita pinakon. Uwahon tayad to. Arapon kang amuin kabyaksan si kamasan na hinang nila. Tata ko yung dabiat mga sabdi mo to pasara sa Allah ta'ala. Na ito promoton ta kaman. Sa posing guro takain atin maluman sila. Amuin bang awon bisita nila maon misan na kuman tubig nila mapainom katuan ha. Katuntuman ko to mga daw kasuy-suy si mga kamaasan. Ito kuno amalo pa sug katuan. Atin nabang kuno biya mga awon tao hay kaddan biyan timitindog. Atin nabi mga onti atakan man makalaway yung mga kaibanan. Nagpipit uno-uno na. Ay roon nakauwi din ha law ta pamingitan aw na mga tiyuhan stop TV na nila bang aw kalawayan nila yan tao katuan mo mga doon biyan ha araan uy na magtay kun humudong dihen tas-tasan bisa na pilang sulagista bihila ni namon yan din namon mga pagkagatan si mga bangsa tayo ni amuin mapatutyad to biyan mga ta preserve ta katuan ako baran ko nakasakop na tulak sa biyan yan to abatin ha kwan amin ha pagyanong ko ha asukuban. Kalau kay gata na siya. Sukuban, hula sukuban. Ang hinhalo. Halo ko. Ang pagtawag nila. Na bang sila magdana simpuyan nila pa Tianggi? Then dito. Na siya sagnat ha kwansin ina-track yan.
Bangaon taon nagpapanaw, kalabayan, sintrak nagpapanaw, tas tasunin. In Ipuyan. di Tas, na mahulog na pa ba? Allah. Supaya Kaso makahampit. na maput na sintaw nagpapanaw. Bukod niya tidak ang Bukod katuan. nila ka. Oh, Pahampit pahampit kami niya ito nagpapanaw yan. Subhanallah. Naturo niya ito, bukod nito mga uno. Correct katuan. Nakita. Na, biya mga bunong katuan, biya mga maglahing sila biya yan. Dami Biya, ka. namik yan. Mga lumabayad, tupay no. Misan na kuha namon, lang tatubig butong. Ato amon, ano yung katuan pagtawag yun? Buha? Tabol? Tabol ka? Buhain kayo na, Oh, bigyan buha. buha daw niya. Nasa iwan tabol, ha? Amo yan to. Na amo yan to, tuhog-tuhog nilang katuan, hitok biya yan. Naman dyan eh, bangaon magkalaway, di yan ito katuan, pampitong katuan. Ano na? Biya din namon biya mga... Tugsukod silito. Tog sa konsen dito. Mm. Na. Biya mga anong ton mga kita katuan. Biya mga maluway tanong ng katuan mga perkala yan. Naamo yan tumaga kasi imbis na namurihay niya, nagdatan piyag marayaw sin akamata, alam mo din nga amal sale, at niya ibadat sa lagu-lagu pa Allah subhanahu wa ta'ala, sabab na biya sinari, mataod ibadat mahinang singkitan yung mga palanguan na agama Islam. In pagsambayang nilang tabi at mga punan hadjay ni. Di isab man dyan ikaw, long tabi at mga himinang singkaibanan, in sambayang titinggalan mo. Sa banguti, ihinang sambayang, naman dyan mataod na ibadat sa long ta duhaing posting kanya imahinang mo di ka taon sin karayawan mo patuhan mo ra lalamin amo yan insyaallah taala mga kakasi misan kami makatagna long ta magsabot si mga hinang kaibanan mga ito kata nasabot ta katuan parkala yan tulong tabi mga hinang marayaw biya nasabot ng si kamaasan inat tulong tabi mga ibadat yato karna pangadatan marayaw amo hindi sila makatanam bangaw rejiki ni mas tala kyarihel mong kanila hindi sila makatangag at tawakan makasaw hikapanahon nila pakaibanan na muin mga lawta in reject doon kanila dihil sa Allah subhanahu wa ta'ala. No. Nasa batanda habi hatin kahalan niya biya mga makapag uno na kita tambong law na kita lang tatawa magsugpat-sugpat inain kaptangan ta. Mga ini kamaasan siuligan na mo ini long ta in sila di sila lang magdarakang si mga bungang kahoy nila. Pag maabot in pa mo nga si bungang kahoy na maabot magkinang baybay ha ini dandalabayan biya. Bang tempo buwahan tawaonin bunga yan ti butang matupa amin baybay yan to. Higat dan. Amo lalabayan sin taw kata. In baybay yun ini lilingkuran mo biha. Na madto na ka. Limingkod na dyan to, magpisin na ka simbuhan dito. Bang sumampalan na dinip na ka rito. Bang ako, wani, mampalang, bihan katantang, duyan, marang. Ati na duka to, ati na matarang na mga taon ni Malabay, daw niya on, ati na di mga tipagmura yun. Ipagmura. Naman to na dyan ka mga tao limingkod na to. Pangadatan mo rin. Napagubos yung mga magkauni sa doon madto. Yung mumus nila sa Marayaw, amin mga paisin, buwahan niya, bukod namin larok man tumari. Ibutang nila ha, lokal Marayaw. Mga laong Japan. Na makuya, di sabi namin niya ito kayo, amin bubutang niya ito. Sibo nag-aayad pa kanya. Salta, ikakuya gado ka, sinamuntag na kuya ito amon lang tangwang kahuyad. Makahampit si mga kahuyutang nila. Iban labi awlain Allah Ta'ala. Kuya, subhanallah. Makuya din Allah subhanahu wa ta'ala wi ating kahalan. Nabihan niyan mga kataw tayo manguran yung pangadatan sin ini akamata, agama Islam. Iban inyad tubang karna inhinang sintaw na putang ito karna sin Allah subhanahu wa ta'ala. Lamod yan tumisaw ibadat. Ibadat po Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadat sa ito mga kataw tayo manguran. Diyan tumalupas. Lang mo, amal siwi-siwi sa sumagawa malaggo ing kapaidahan niya. Hambuk yan to rin ha mga ikakanap sinang malibadat sing kita niyo katawtan mo. Nabiyan sa katuan sinabuk ka lang tabi before kita mag-end, abok na mga sabuton tariha ini. Mga ibadat pangatud ta sibi-sibi na sa malaging karahan niya. Ini ni on the part supporters ba na topic ta kain na. Inshallah. Amoy nasabot sin mga ulama law na imatatul ada ni tariq. Amoy mag-igkaw sin lumi ha karandanan. Lalabayan. Amoy makamulaha pagkahimumano siya. Biya na si mga lawang tatunok, biya mga si mga paisay niya on, bagbagkas sa bangkita mo haraan, makamudarat hato o lumalabay, kung mo inigat to, subhanallah, ito ibadat pa Allah ta'ala. Sa baba, di kasunod mo sura. Tama sa sinabi ka to, sallallahu alaihi wasallam, kaya ba itahi Abu Hurairah, radiyallahu anhu, ani Nabi sallallahu alaihi wasallam, law na, lakad ra'aytu rajulan, yatakallabu fil jannah.
fi syajaratin qata'aha min dhahri at-tariq kanat tu'dhi an-nas. In hadis riwayat Muslim. Lalu si Nabi sallallahu alaihi wasallam kita ko nga bukusog. Halam sin surga, yatakallam. Inatakalam ka to, biya nagduruyab-yab sin kuyab. Magtabningan biya na sa dalwan ha. O sa di ka to bang ombiya mga good news tumatong kaniya. Biya na busti mapakarigan na rin Quran niya. Hindi maubos-ubos Di maubos-ubos kuyab, subhanallah. Di maubos-ubos. Kung baka mga nagkwantod siya, sinamong kuyak na ito. Halam sin surga, kita si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itsa raman kiyasud niya surga katuan. Fi syajaratin kata'aha min jahri tariq. Mangbiya ta to amon kahoy aun sangaroon ati nakahapaharaan makamulaha mga maglalabay. Manjari tiyuan niya yadto katong mga biyali. Iutod niya yadto supaya di mamudarat in pagkahin niya. Na dito man hadto pag utod niya sa apang atod niya makamulaha manusia. Amo yadto in sawaban katuan kasud niya surga subhanallah. Nagguyab pero sa surga inabukos og yadto. Karna sin hinang marayaw na hinang nayadto. Bukod pabaran niya hapan kay niya manusia. Supaya di mamudarat in kaimanan. Yan mga tayo mga ka Islamin. Ibadat tamuin wala mo kya sayuhan pangati mo sibi dah sa unong kauto ini nang sababan. Kaya suod mo surga para sa mga ibadat sa buhay. Na gaya do ka. Nay niya to sa milpianglangan si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Inagi si Rasul sallallahu alaihi wasallam la tajlisu fit turuqat. Naman jari sin sahabat waktu itu ya Rasulullah alit tariqi hakun. Uy, bita, ang kapatot lang na sindahan. Mati ba? Naam, no? Si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini hati niya, aun doon kapatot, sintaw maglalabay katantan, subay mo yan maparuli. Muna, bang siya lumabay, inito, bang siya sumalam, subay ka umuno. Sumambag. Iban bang siya isabi ang mga sumungon kay mo bihat, subay mo siya maasubo, bak mo inuno niya. Maksud niya. Bihato supay sabi karuhal mo kani imbiya mga kakukunahan niya. Nabihato siya. Naaw niya to kwat. So mo daw takot tarik. Takot tarik. Na nagso di ba siya namin ini kaptangan mo ito kainan. Inya to ati niya na siya maputta-putta sing kuyak biyan. Pasal sinamoy ini bunga sin amal niya riha doon niya. Mahabihatin kahalan. Sabab na bista ni embaran niya, siya kahunitan ni sana akong lumabay, natalinin kayo manan, biya na kaniya. Sabab to niya nung anya. Siyampi niya yato naman, among samasak, magdihan siya di ka mudaratan ha, pagkahini. Namo yan. Na sa milingan, hambok yan din ha mga pangadatan sin kita, lupasog, amin magtuyo in tao, sinuno nila, halaman nila. Supaya in tao, mahayang lumabay. Mapuyat sila, mataod lumabay akid simbay nila. Para malano. Malano mo ito biya. Bihat. Na, mo yan din nga mga saraya-raya. Laon ta, impanganalta, inyan, biya mga wayrong kahalga niya. Sa kali ibadat sa lagu-lagu, mga tao tayo mahuran, bang natuhin ang yaon karna, sinallahu subhanahu wa ta'ala. Biyan yan. So, amoy ito, inahinang, lang sa mga ulama, nakiabutan nila mga unwan si mga lang tapangadyan nila na imatatul adha ni tariq min asbabi dukhulil jannah. In makaigkaw si makamumula karandanan dahil ha mga kasabab-sababan sin hikasud mo pasurga sin Allah tabaraka wa taala. Amoyan to mga kakasi in din ha mga pagtian lang takyatupasin kami biya miabot na in waktu. Alhamdulillah insyaallah subhanahu wa taala mga kakasi konsum pagbalikan bidilay subhanahu wa taala. Mamaid kami kanyo katan lapal kasilasa nasallallahu tabaraka wa ta'ala an yulhimana rusdana wa an yaj'alana mimma yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana innahu waliyyu qadiru alayh. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Langsung